Anhte a Wa Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw nanhte hta e anga nga malit ga law. Dai ni rau sha mungga hta kalang bai n-gun la na matu ga baw hku na gaw, shani ting hkrit kamyit nga u, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyum la ga. Chyum laika hpe hti mayu ai. Ga Shagawp laika daw kaba 23 kaji 17 hta, yubak galaw ai ni hpe hkum manawn e, Yehowa hpe shani ting hkrit kamyit nga u. Hkrung ai mungga re, la la ni a ntsa Karai Kasang matu na shaman u ga. Dai ni anhte na asak hkrung lam hta kalang marang, anhte gaw Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, hkrit kamyin ai ngu shaloi gaw, jahkring mi sha hkrit kamyin chye, gara shadawn na gaw kyu hpyi ai aten, dai aten ngut ai hte anhte kam ai hkup ai, anhte asak hkrung ai, dan re ni law law anhte kaw nga ai. Re majaw gaw, mungga hta anhte hpe bai shadum ai gaw hpa baw ta? Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai, hkrit hkungga tsawra ai ngu shaloi gaw, anhte a prat hta prat tup Karai Kasang hpe hkrit kamyin ra. Dai hta pyi naw gaw, shani shagu na asak hkrung lam hta, shani ting ni, shani ting hkrit kamyin nga u, Karai Kasang a mungga nanhte hpe tsun na. Dai gaw hpa majaw ndai hku tsun ai ta nga shaloi, anhte gaw yubak galaw ai ni hpe manawn chye ai. Dai majaw, dai ni anhte a makau kabyin hta anhte na ai nhku nsen ni gaw, kaning nga ni hpe anhte na ga ta, ngu shaloi gaw, dai n kam n sham ai ni pyi, Karai Kasang hpe n chye ai ni pyi, grai lu, grai su, grai nga pyaw taw nga ma ai. Dai ni anhte kamsham ai ni gaw hpa majaw ning rai yak taw a ta, nga na tsun ai ga nsen ni law law anhte na, ndai gaw hpa baw de bung ai ta, ngu shaloi gaw, yubak galaw ai lam hpe anhte manawn ai hte bung nga ai. Dai re majaw gaw, mungga hta anhte yu shaloi, yubak galaw ai ni hpe hkum manawn e, ngu majaw gaw, Karai Kasang hpe n chye ai, Madu hpe n chye ai, hkrung ai Karai Kasang hpe n chye ai sha, n kam n sham ai, dai ni Satan a up hkang ai kata kaw nga nga ai ni hpe hkum manawn e, hkum manawn e. Dai ni hpe manawn taw na malai gaw, dai ni anhte na asak prat hkrun lam hta, dai Madu Karai Kasang hpe shani ting hkrit kamyin nga u. Dai gaw mai kaja ai lam a npawt rai nga ai, ngu hpe dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte manang ni hpe manawn taw na malai gaw, dai ni anhte a shani shagu na asak hkrun lam hta, Karai Kasang n ra ai hpe anhte jahkawn hkrang chye nna, Karai Kasang myit ra ai lam hta anhte tsap let, dai Yehowa hpe shani ting hkrit kamyin nga u. Hpa majaw ta ngu shani ting na asak hkrun lam hta, anhte kanawn mazum ai, anhte tsun shaga ai, anhte mu ai lam mahkra gaw, n kam n sham ai, ngu ai, Satan a akung alau ai lam law law hpe, dai ni anhte mu ai, na ai, anhte ndai lam ni hpe anhte lai hti ra. Dai majaw, ning re ai hkrun lam hta, Karai Kasang hpe, Yehowa hpe hkrit kamyin ai lam n nga ai rai jang, anhte hkrat sum mat na sha re. Dai majaw, shani ting, shani ting Yehowa hpe hkrit hkungga nga u. Jahkring mi sha n rai, hkying hkup mi sha n rai, hkying hkup lahkawng sha n rai, shani ting, yup rawt ai kaw na, shana anhte yup ra sha ai, ten du hkra ngu ai, shani ting na hkrun lam hta, Yehowa hpe hkrit kamyin ai, Yehowa hpe hkrit hkungga ai hte, sak hkrung nga na hpe, dai ni mungga hta anhte hpe tsun nga ai, shadum nga ai. Yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe myit yu ga, ngai kaning re shara kaw lawm taw, shani ting Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai wa ngai rai nga ai kun? Dai n rai jang, dai ni anhte makau grup yin kaw na mabyin masa ni hpe yu nna, n kam n sham ai ni a lu ai, pyaw ai lam hpe mu nna, anhte shanhte hpe manawn taw ai kun? Nang shanhte hpe manawn taw ai nga jang, n-ga mi hte hpa baw de bung mat ai ta, nga shaloi gaw, Yehowa Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai lam n nga ai ngu hpe sakse madun nga. Dai majaw, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Shani ting Yehowa hpe hkrit hkungga ai hte sak hkrung nga la, nna, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai ni ndai gaw, anhte na asak hkrun lam hta grai loi ai zawn nga timung, grai yak ai magam bung re. Yehowa hpe hkrit kamyin ai ngu gaw hpa baw ta ngu shaloi, shi a man kaw mi rai rai, shingdu kaw mi rai rai, shi n ra ai hpe sep kawp n galaw ai, shi n ra ai hpe sep kawp n tsun ai, ndai hpe ga shadawn jaw mayu ai. Dai ni anhte gaw, kyu hpyi ngut jang myu mi, kyu n hpyi shi yang myu mi, Ning rai na, anhte gaw se pyawng se le re ai makam rai nga. Dai majaw ndai hpe n ra ai, dai hpe n byin shangun mu ai. Dai rai majaw gaw, shani ting, shani ting, Yehowa hpe, Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai hte, hkrit hkungga ai hte asak hkrung nga na gaw, dai anhte a asak prat hkrun lam hta grai ahkyak ai lam rai nga ai. Dai rai majaw, mungga hta tsun na sai hte maren, dai ni kaw na gaw anhte yubak galaw ai ni ngu ai mungkan lam hpe anhte n manawn ga, mungkan a pyaw ai, mungkan a lu ai, su ai, mungkan a nyam ai lam ni hpe anhte n manawn taw ga. Dai ni anhte a asak hkrung ai lam gaw, sumsing ngu ai gade hkrak ai, gade kaja ai, sumsing ngu ai gaw gade pyaw ai, sumsing ngu ai Karai Kasang hte seng ai lam gaw gade ram, dai ni mai kaja nga ai lam re ngu hpe, anhte sakse madun na, sakse hkam na matu re. Ndai shara de anhte du wa lu na matu gaw, shani shagu, shani ting, Yehowa Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai hte asak hkrung ra ai re. Shani ting Yehowa hpe hkrit kamyin ai hte asak hkrung ai rai jang, hpa baw rai wa na, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e Karai Kasang a shapying ya ai mauhpa, chyeju sakse ni anhte kaw mu mada lu na re. Dai majaw, kyu hpyi ai ten sha n re ai, yu hpyi ai ten mi rai, n hpyi ai ten mi rai rai, magam gun ni hte sara hte hkrum ai ten mi rai rai, n hkrum ai ten mi rai rai, mungkan lam hpe n manawn ga, mungkan lam hpe anhte ahkyak n tawn da ga. Dai ni mungkan a lu lam ai lam ni hpe anhte manawn taw jang, anhte sha hkrat sum ai. Manawn masham ai myit rawng wa jang, yubak galaw ai. Dai yubak galaw ai gaw Karai Kasang a man hta masat shabat lam rai nga. Dai rai majaw gaw, mungga hta tsun na sai hte maren, Yehowa hpe shani ting hkrit kamyin nga u. Ga Shagawp laika daw kaba 23 kaji 17 kaw anhte hpe tsun da nga ai. Dai rai majaw gaw, aten shagu, manit sakan shagu, anhte myit masin gawlawng hta Yehowa Karai Kasang galoi mung rau rai nna, Karai Kasang hte rau re ai ngu ai hpe, Karai Kasang hte ngai rau asak hkrung nga ai ngu hpe, galoi mung myit dum myit shai rai nna, mungga hta sadi sahka let, shani ting aten shagu, Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai hte asak hkrung nga ga ngu na, mungga kadun de n-gun jaw ai, yawng a ntsa Karai Kasang matut nna shaman nga u ga.